Berean 17 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl, Berean 17 Ministry in kan lo hmuak. Tuini kan rel dingmi cu kan dungkar kar lei kan rel zomi thu thawn pehpar awmi a si ding ih kan dungkar ah khan kha cu zumtu le cozah karlak ih pehtlaihawknak thu kha kan rel ih cumi kha, immigration thawn tu ziang ka ti pei, ram harsatnak ruang ih ram ṭha ih va feh ka ti pei. Cuma cumi thu thawn pehtlaihawknak thu kan rel ih cumi ah cozah thungai thu ah le cu ṭheh hnuah ram rikhiah thu pawl kha relnak kan nei. Tuzan, tuini ah cun ziang kan rel ding ti le cu, cuti a si le zumtu pakhat dinhmun in cuvek vakvaimi ka ti pei, cuma khualtlawng Bible kha si, sojourner timi vakvaimi pawl pa ziangtin si, khual ṭha sinak, cule le zaangfah le natnak pawl kha ziangtin si kan langter ding timi kha relthlaknak kan nei ding ih kan sim zo bangtuk himi hi sensitive zet a si, tu pekte khal a si kan Laimi nu pakhat keimah khal in ka theih zetmi si, BNA sung pawl ah tla hna rak ṭuanpi dah zomi tla a si. Cumi video tiang a tuah tikah cun khi tu kan president tla kha lung kim lo zet si pei cu ti khi orange man dek pawl tiang zikzik tiang kha ti dak hlah cu Christian sung kha si ti hmuhdan bang lo zet cu ṭheh hnuah hi vek thu cu experience lawng kan ring si le cu a ngah lo ṭheu, ziangahtile experience kan kiam kan hmuh si le cu kan hmuhmi kha in neh tuk ṭheu tikah kha thudik hi kan ruat, Bible veng tla kan ruat ngah lo pang ṭheu ih tahṭhimnak ah kan kiangkap harsatnak kan ton tam tuk ruang ih ziang ka ti pei, Pathian kan vui hram, atheist can theih vek ka ti pei, cuma cuvekin khi ziang ka ti pei, kan kiangkap thil cangmi lawng ih kan rel si le kha Bible view kha kan hmuh thei lo ruang khan kha himi thu hi cu, ziang ka ti pei, thu harsa tla si, zumtu pakhat le pakhat karlak kha si, hmuhdan bang lo theimi thu a si nain mi hi kannih khal seh, Bible thawn mil lo bik ti kan ruahmi kan hmuhdan kha run rel tlang ding kha si timi te kha ka run theihter hmaisa ta. Cule khan zum lotu khal siseh, cu ṭheh hnuah progressive Christianity an ti cu lo le khan, kannih ṭong cun liberal kan ti mai ke cu tio, khami pawl ih an hman ṭheu bikmi pakhat cu Bible dang ziang an care lo, tahṭhimnak ah nu le nu, pa le pa thu a siseh, thil dang zawng khal a siseh, sual morality ka ti pei cu maw, a sia le ṭha thleidannak thu khal a siseh, ziang siar siar lo pawl khal a siseh, hi vek parah cun kha, na ral duh, na inn hnen duh timi kha an run ngan ṭheu ih Bible dang ciamco cu an thei lo ding nain a lar bikmi zum lotu khal in siseh, cu ṭheh hnuah mi tu ti zo vekin liberal deuh pawl ih an uarmi Bible ca ti ka ruahmi pakhat cu caponak a tlan ngan ih love your neighbor ti na inn hnen duh timi le do not judge, mi thu va ṭhen hlah ti khami pahnih cekci lawng hi kan theih sunmi tla bang ih cutikah duhdawtnak kan ti tikah khan kha ziang ka ti pei, ramri um lo, ziang vek zo vek an um khal ih cohlang hluh lo vek kha a bang ṭheu ruang khan kha kha vek kha cu Bible thawn an mil ding ti kan ruat lo cumi, curuangah cuvek thu thawn pehpar ruang tu ah khan kha ziangtin si tu American khal kan tonmi illegal immigrant ka ti pei cu maw? Ziangti immigration timi cu zo khal kan cohlan si, legal tein process si ahcun tu kanmah Laimi pawl kha si refugee tawk a si, legal te ra kan si kan ti pei cu maw? Cun tu an rel dingmi cu khami thawn pehpar awk in khualtlawng vek thawn pehpar awk in ziangtin si khual ṭha sinak kan langter ding timi kha kan run zoh tlang ding ih a bikin sia zom in run sang sehla ti, thukham hlun khal a siseh, tahṭhimnak ah nanmah tla Israel ram ah sal nan rak tang dah, curuangah khualtlawng vakmi parah nan ṭhatnak langter uh ti, khual ṭha si uh timi pawl kha simnak kan hmuh hnuai ni, Exodus Suahlannak bung 22 cang 21 khal a siseh, cule a lar deuh bikmi Puithiam Hnaṭuannak bung 19 cang 33 le 34 sung ta pawl si ding ih khami kha nangmah ih ṭhan ti nan ti sia zom run sim thei pei maw, ziangtin si Pathian in Pathian mi pawl kha khual an hnen ih vakvai mi pawl zoh dan ih a sim dan thu ah khan kha cumi thawn pehpar awk in tu kan dinhmun thawn, an run sim fiang thei pei maw ti? Si. Hmaisa run sim ta ka duhmi cu, tui sia Richard ih run simmi thawi pehpar awk in malte. Tui kan relmi hi, sensitive cu a si ko. Asinain Bible ih ummi si tikah, rel mawi lo pakhat hman a um lo. Kan rel ding hrimhrim mi khi a si. Ih, cun kannih a reltu dinhmun khal khin, annih rel ding a si lo ti ih ruattu an um thei, anmah an dinhmun cuvek an si, tivek phunphun khi um thei. Ih, sinain tivekin Bible hmun tampi ih ummi a si tikah, cun kan ṭan tuk lamah khan Bible ih malte, luar deuh in ka ti pei cu a kau zawng khal le luar a theih, a bi zawng khal le luar a theih. Ih cumi kanmah tu sawn kan kauh luan lo le kan bit tuk a si ahcun kanmah ih sual a si. A Bible kha a sual cuang lo ih cunah, a tluangtam zawng te kan run rel si le, ih Bible ih sung ih ummi tete kha ka run siar ding ih, cunah cumi ah khin, a run fiang zet ding ih, Leviticus bung 19 ta te kha hmaisa ka run siar ding ih, cun bung 19 a khaikhawm zawng khal in ka run rel hmaisa ding ih, Hi Leviticus bung 19 tui mikhual asilole ramdang mi thawi pehpar awkin ka run siar ding i, si cu hmun dangdang khalah a um ko nain hi Leviticus bung 19 hi Peter kuat khatnak lam khal i kan hmuhmi Pathian i thupek, command ti. Thlun lo theih lo. Pathian i advice in pekmi a si lo. Pathian i ti a cian kan ti bai Kawl ṭawng in, in pekmi men si lo in, thupek rori thlun lo theih lo in tuahtermi a um i, cumi kha ka run rel hlanah khan a nawinok deuh lo le a fate deuh, a ṭek a simi tuizan i kan subject thawi pehpar awkmi kha ka run siar hmaisa ta ding. Cang 33, Puithiam Hnaṭuannak, bung 19, cang 33. Cule nan ram sungah nan hnen i ramdangmi a um asile amah cu na tuah si lo pei. Nan lak i a cengmi ramdangmi cu nanmai miphun lak i mi pakhat vek rori a si pei. Cule nangmah na duhdawt awk vekin amah cu na duhdaw pei. Ziangahtile nannih khal Izipt ramah mikhual nan rak si dah ve. Keimah cu nan Pathian Jehovah ka si. Jehovah nan Pathian ka si, ti khal si. Cunah himi a sung ka run rel hlanah a thupi tukmi cu hi Leviticus bung 19, Puithiam Hnaṭuannak bung 19 kha kan rel vekin thupek a si. Ziangmi si a thupek tum bik tile cu, keimah ka thianghlim vekin nan thianghlim pei tiin Israel mi pawl, kha kha thupi tuk. Israel mi pawl Pathian i thukham, lo le thuthlung kan ti khale ti covenant pakhat hnuai a retmi, cui covenant cu Old Covenant kan ti i, cumi sung i a retmi pawl hnenah khan thupek thupi tuk a pe. Cucu keimah ka thianghlim vekin nan thianghlim pei ti kha si cang hnihnak ah. Cumi hnuai ah khan tui kan siarmi kha rung ṭekmi a si i, cun pakhat te run bet ka duh hrihmi cu hi keimah ka thianghlim vekin nan thianghlim pei ti a ti rualrual in a hnuai ah khan a uar bikmi cu keimah cu nan Pathian, nan Bawipa ka si. Aw, nan Bawipa, nan Pathian, Mirang cun, "I am the Lord your God," ti kha a non leuhleuh a si. Zindang zong kan rel le, nan thianghlim pei ti i thu a peknak i a force tum bik cu nan Pathian Jehovah ka si ruangah. Bawipa ti men kha kei cu ka duh lem lo i, Bawipa ti kha cu title lo le, khimi yang kan ti pei, common noun deuh khi a si i, a hmin taktak cu Jehovah, Yahweh timi Israel thaw i covenant, thuthlung, thukham an tuahnak i a hmin hleice kha, khami ṭongfang kha a hmang i, keimah cu Yahweh, Jehovah, nan Pathian ka si ti kha, cang 1, cang 2 ah siseh, cang 3 ah siseh, cang 4 ah siseh, ti cang 5 le cang 10 karlak i thupek khalah siseh, cun khinah cang 11 le 12 karlak i thupek hrang khalah siseh, 13 le 14 khalah siseh, an 15, 16, 17, kha ti khan a non leuhleuh kan ti mai pei tawi zawng kan rel le. Khai, kha kha chorus tluk kha si. Nan thianghlim pei, keimah ka thianghlim vekin. Nanmah thawi thuthlung thukham a tuahtu. Ti, ka thianghlim vekin. Cun thianghlim ti kha cu a hrante ka si vekin, danglam hleice ka si vekin, ti khalin kan let thei, thianghlim ti kha. Nan danglam hleice ve pei, a ti si. Cui an danglam hleicenak dingah khan, ti vekin thu a pekmi pawl kha a hnuai kan run zoh a si le kan run hmu ding. Cu a zindang zong kan rel le cu Pathian vek i kan thianghlim ding a si ahcun, in hnen ṭha kan si ding ti ai. Pathian vek i kan thianghlim a si ahcun kan tirh a siang ding. Pathian vek i kan thianghlim ti kha khi thil dang ciamco a si lo. Tuzan i kan run rel dingmi pawl hospitality, mikhual ṭha sinak khal kha thianghlimnak i tel cihmi a si, ti ai. Ti ruangah, keimah ka thianghlim vekin, Pathian cawng ding kan si. Cui Pathian i danglam hleicenak pawl ahcun tui bung 19 i umtu dan, ummi kan ti pei cu tam ngai thil dangdang kha a tel i cucu ka run rel nawn lo ding i, Cumi hnuai i rung luangmi a si timi te kha run sim ka duh. Curuangah hi mikhual ṭha sinak siseh, cun zo hnenah mikhual ṭha kan si ding timi hi Pathian i sinak muril i si rung suakmi a si i, kannih tuizan kan rel ding buaipi lo a theih lo Khristian dinhmun cun. Cun kan ti vekin thukam hlun lawngah si loin hi thukam thar khalah khin hi mikhual ṭha sinak reltu Peter in kan ti mai pei khanah khan thianhlimnak thu a rel i cumi kiangkap ah kan ti pei ka run siar ding i cumi kiangkap ah khan iang um cih ding ti le cu nan inn ah khan pakhat le pakhat thlung aw ter uh timi kha a um a si. Ti khai cakuat ah kan ti mai pei. Curuang kan thianhlimnak, Pathian kan cawnnak lamzin ah in um lo theih lomi a si timi te kha ti thil tampi kha cu ka run rel bet nawn lo ding i ti. A dang kan run suinui vivo ding. Khami zat tiang kha ka run duh tawk hrih pei, midang tlan. Tlangpi thu cun mitu te run siar zomi bungcang pawl kan zoh tikah khualtlawng vakvai timi ah hin hmun hnih in kan ṭhen thei i ramdang mi Israel pawl lak i permanent kan ti pei cu maw, um hmun ding i rami pawl tla an tel. Cule a hrekkhat cu khualtlawnnak, an khualtlawnnak thawng run pal kan ti pei cu ti, khai Israel ram run pal tlang tla kha an si i, anmah Hebrew ṭawng i gar timi ti aw a hmanmi kha stranger, midang, anmah Israel mi si lomi midang tinak tla a si thotho i, cule sojourner tui ka ti veng khualtlawng vakvai tla a si thotho i, khatiin a pahnih in khan a cangcang le a hman kop thotho i, cule hinak rel dang rel bet ko ding i vun rel peh hi hngal tla cu poi lo men thei i, cumi kha mitu te sia zom relmi kha amah Israel pawl in cuti vek an lak i rung ummi pawl le anmah hnen i khualtlawng ra vakvai pawl hnen i an tuah dingmi an ṭuanvo phutmi a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in khai a ra vakvaitu pawl le an hnen i midang ra um pawl lala kha le phutmi a um ve. Tio, cumi kha kan rel peh vo ding i, a tlangpi thu cun a pahnih um lanta ding um pawl siseh, cule a run pal duak mun pawl tla siseh, a pahnih in khin a rel kop ko tiah ka hmu kei cun. Si, cule hitawk i kan hmu vemi pakhat cu thukham hlun khal a siseh, bawr thu cu kan dungkar ah tla kan ṭheh zo nain tawk khal a si malte run bet ka duhmi cu, Israel mi pawl tla kha nelrawn ramcar ah an feh tikah Edom ram kha hei feh menmen ka ti pei cu ti an ram hei pal ding menmen kha si. Cuman khan rak siang lo te kha kan hmu Bible ca sungah ti. Cumi khal in siseh khi New Testament idea lawng si Old Testament khal a um i cu ṭheh hnu ah Nehemiah pawl khal in siseh ti aw kha phar kha dawl kha an sak leh sal i khami khal a siseh bawlnak thu tla kan hmu i. Cule hitawk i tuan i sia, mitu te sia Salom te a van dai malte in khatawk i khualtlawng vakvai mi kan ti tiah khan kha khalam zong seh khatawk ta tlangpi cun ger ti a hmanmi ṭawngfang ah cun a tlangpi le resident alien kan ti, legal status ti um theinak vakvai deuhmi pawl kha khi hmu i khavek pawl si le cu cu lawng si loin khavek pawl thawn an um khawm si le cu dan tla pakhat lawng a si. Cu ṭheh hnu ah an thawinak khal a si an tel ve ding. Cu ṭheh hnu ah Sabbath ni khal ulh ding kha si a fialnak um. Tawk ka Bible ca ka run siar khami thawn pehpar awk in tawk ah siseh. Tampi umnak cumi sung ihsin pakhat te maw tawk kan kha run siarnak kha ka nei ta ding. Khimi Suahlannak bung 20 cang 10 ah khan kha, ni sarih ni cu Sabbath ni a si i Bawipa nan Pathian hrangah a si. Cui ni ahcun hna nan ṭuan lo pei, nanmah siseh, nan fate pawl siseh, nan sal pawl, nan ṭilva pawl le nan khuasung i a ra ummi miphun pawl khal in siseh, hna an ṭuan lo pei ti kha si. Khalam zong an rel si le cu assimilate ka ti pei cu ti anmah i culture nunphung vek sung tiang i khi an dan tiang va thlun vek tiang kha forhfialnak tla kha kan hmu i himi thawn pehpar ni la tla cu kan van rel leh ding, tawite ka van dai zuk si dawh ding khi tu US ah tla kan buai cu ti yang si ti le cu legal a si hmanh ah maw US dan culture vek hi thlun duh lo ter khi mai rak kenmi kha rak buai tu pek te tla kha New York ah kha kan an buai zet i yang mi si ti le cu anmai capauhnak men tla cu si le um nan capauhnak lawng si cuang lo, annih cu hmun tinkim ah um rero zo ka pei cu maw. Cumi pakhat a langmi cu khi New York hmun ah khan kha khi uico hman kha rem nawn lo ka pei cu ti amah biaknak thawn dan cu khan kha cozah hnaṭuan pakhat in kha Twitter ah ka X ka pei cu ca ron post i uico le Muslim le Islam kha hril ding kha sisehla cu hril ding cu olte a run ti te kha mi an hua nasa an ṭhua cun co dah ka ti pei cu maw? Jesuh hmai kha pek kha kan thleng dah zo ka ti pei cu. Cun a khan kha hi tawk i vakvai mi ṭha ti pawl kha si ti Israel dan thlun ka ti pei cu maw? Karlak i ummi pawl kha si. Cun a ka, khi Bible kan hman tikah tu i USA mass illegal immigrant kha mass ti cu tampi khi ram ra long ding vek minung tampi ti ra par i a simmi cu si ding ka zum lem lo. Ziang ruah ti kha kan nolh sal ding. Israel mi pawl hmanh in kha Edom ram sung va feh ding kan pei cu maw kha security hrangah kha an rak ṭih ti awla. Pathian mi pawl va feh, an ram sung feh ding hmanh kan kha. Cun a kan kha hi tawk i ṭongfang pahnih kha vakvai mi kan ti men ruah kan kha kan ni ziang kan pei tu i border kha ziang hman kan zate immigrant kan si thluh, zau zakhat duhtawk suak lut thei ti vek idea zong kan nei si le, cumi cu ruahnak cu Bible thawn cu a support thei ding ti cu ka zum lo nasa, cumi pakhat te ka tawk khan kha ka run bet pha ta deuh si. Hi bi kan rel lai ah, tui thuthlung hlun thu thawi pehpar aw hin si extreme deuh pahnih Bible lak dan kan ralrin ding um ti ka ruahmi cu pakhatnak ah tui thuthlung hlun sung i in ngalsakmi pawl hmuahhmuah hi i direct in i kanmai hrangah si lo i, cule i tuisan cozah hrangah siseh, kawhhran hrang khalah siseh, direct i kan apply thei lomi an si. Ziangahtile annih Israel cu nation khat an si, Pathian i people khat an si ka ti pei cu. I cucu pakhat kan hminsin ding. Cule a pahnihnak ah extreme le lala ciang si tile, thuthlung hlun kha Israel mi an si, miphun khat an si, Pathian minung khat an si. I tuihsun ahcun kannih thuthlung thar ahcun zumtu kan si ve nain kawhhran kan si. Cule kha Israel pawl cu amah Pathian in i a uk hai i, cule tuihsan ahcun kha i cozah le an uk awknak kha New Testament ahcun i cozah dang kan nei. Annih Israel miphun lakah cun a kop aw, biaknak le cozah kha. I cumi ruangah Old Testament cu annih thawn zianghman a seng aw lo ti i zianghman kan ṭul lo ti vek i ruahnak kha extreme zat um lala thei. Cumi ahcun tui thuthlung hlun sung kan siar tik khalah tute i rualpi pawl an rel zomi thu thawi pehpar aw in i Bible i in zirh duhmi ziangmawzat a principle, a thurampi i thleng aw dah lomi hmuhmi kan nei. Cule sim zo vekin direct in kha vek kha America i cozah dan ah kan hmang ding, hmang lo ding tinak si lo in, asinain khai thuthlung hlun i Pathian Israel mi pawl a rak peknak ihsin i zir theimi ziangmawzat kan nei i khami khi ziang si a principle pi zavi i thlun thei dingmi ziangmawzat kan nei ti khi kan hminsin dingah ka duh i a hleice in tui nen hnen duhdawt aw ti pawl tla cu, zo hnen khalah ziangtik lai caan khal i Pathian i sinak thawi a kop awmi i thleng aw dah lomi si kha vek tete pawl tla khi thleidan thiam a ṭul i cumi te tla kan ralrin dingah ka vun rel tel duh. Cule tute i hmaisa an rel bangin Israel ram ahcun khualtlawng an si ah, cule umlan ding an si ah, cuihsin hnaṭuan i a langte thla ziangmawzat maw kum umlan ding an si khalah anmai rammi pawl an neihmi dan thaw kan Pathian dan khat a pei cucu kha thlun dingin i ramlengmi um pawl khin ṭuanvo an nei ti khi kan hminsin dingah poimawh zet ti i cucu tla khi i kan sim zo vekin ka tawk i Pathian i a simmi principle pi ah khin, law le order timi i ram sung i an rak neih ciami upa le cuihsin za a ṭulnak tla khi ziangmawzat a lang. Lungawi. Vun rel lang, thukam hlun i ta vun rel lang a ṭulnak san cu tui mass immigration pawl a ṭan zettu pawl khan anmai duhnak te lawng kha an thur ve tikah. Si, si. Cunah khan a ziangtin hai mi a sim ngaingai ti kha a sim lang a ṭul ve. Cui thurtu pawl khan Bible kha an zum tuk le Pathian ṭihzahnak an neih ruangah si lo ve na. Si, si, si. American hi Christian value parah tampi ṭhum aw i rak dinmi a si tikah Cathianghlim thuneihnak thawn ti an ti ve tikah mipi a neh ve cuang. Cu kha an thei i hmanrua an hmang. I cunah hin a Sia Zomen ah Israel pawl i anmai hnen ratu pawl par i an ṭuanvo kha khual ṭha an si ding tio, rak zohtu ṭha an si ding kha a rel i. Cuviak ṭhiamṭhiam in Sia Richard te na a ratu pawl khal in Israel pawl i an dan neihmi parah tu lut aw ve ding kha a run sim i, cumi a example pakhat simmi cu tui Sabbath ni thu tla kha a sim ti. Khuinak ah kan hmu timi kha record ah um sehla, Puithiam Hnaṭuan 24:22 ah khan Israel pawl hnen dan pekmi thu pehpar aw in, hi dan cu Israel mi siseh, nanmah lak i a um phundangmi siseh, an zate ih thlun dingmi a si, a ti. Ziangahtile keimah cu Bawipa nan Pathian ka si, tiah a ti. Pathian ih pekmi dan cu kha Israel ram ih a rung umtu, Israel mi lawng si lo in a midang khal a ra umtu an si ahcun an thlun dingmi ti kha a fiang. Ih cumi ah Sia Richard in a run ti ih Sabbath ni thu kha cumi khalah an thlun ve dingmi kha a si. Cun cumi lo ah purity law an ti ih thianhlimnak lam khalah an thlun ve dingmi a si timi kha Puithiam Hnaṭuan 17 cang 15 ah in run sim. Cutiang ṭhiamṭhiam in Pathian thangsiatnak thu thawi pehpar aw in a Israel pawl lakah Pathian thangsiattu an um a si ahcun a pakhatnak ah an miphun lak ihsi dawisuak ding, lo le thah ding ti kha a si. Ih cubiak ṭhiamṭhiam in an lak ih rung ummi pawl lala khalah cutivek Pathian thangsiat a si ahcun annih si khale khawn dawisuak ding, lo le thah ding, dawisuak ding thu thawi pehpar aw in Mipum Siarnak bung 15 cang 30 ihsin 31 kan zoh tikah Mirang cun cut off ti kha a si ih Lai Bible cun thah ti kha a run ti hngal thotho vite. Cut off ding, dawi hloh ding, dawisuak ding ti kha a si ih thah an sinak ding thawi pehpar aw in Mipum Siarnak, sorry, Puithiam Hnaṭuan 24:16 ah thah an si ding timi kha kan hmuh theimi a si. Cun cuih dan Pathian ih a dan a pekmi thlun a si tikah ziangtluk tiang an thlun ding timi thawi pehpar aw in Mirang ahcun forever throughout your generation ti si. An thlun camcin dingmi ti ai si. Cucu Israel pawl lawng si lo in an lak ih rung umtu, an rak um lanta a si khale khai an tesinfa pawl tiang khal ih an run thlun camcin dingmi a si tinak a si. Cumi te kha khuinak kan hmu ti le Mipum Siarnak bung 15, cang 14 ihsin cang 16 ah throughout your generation ti rori in san mawreng tiang nan thlun dingmi a si, ti a si. Cun a hnget zet ti kha vun tarlak ta si la tio. Lungawi, lungawi, felfai kimcang run rel ih mizan ah khan khal seh, kanmah ih nupa innsang Bible study kan tuah khal seh, Leviticus 16, 17 kan siar cia ih, le Israel thuanthu ih a thupi bik Pathian hmaika an luh theinak, the Day of Atonement kan ti ih, remnak ni ka ti pei cim la, le sual thlahthonak nipi bik kum khat vei khat an tuah dah ni hmanh ah khan kha an ulh ṭul ve si. An lak mi pawl cu maw? Cu, khami kan thei duh le si le, Leviticus bung 16 cang 29 ah khan kha um ih maw kha dan rak siar thei. Khami ka ti pei cu thil dang hmanh ih an thlun cu ṭha varo. Israel thuanthu sungah cun ka ti pei cu an puai tum bik ni ka ti pei cu ziangahtile an puai tum bik ka vun ti duhnak san cu dang khal um ko nain ziangahtile Pathian hmaika an um theinak khami an tuah lo si le cu Pathian hmai ah an sual ding ih Pathian ihsin hmaika si a dawi suak thei ka ti pei cu maw? Cun ah khan khami remnak ni hmanh ah khan kan ulh ve ṭul mi si ti kha ka run bet ta duh ih. Asile Sia Thang Thang ti in run sang sehla, New Testament zawng te ziang ti simi apply kan tuah mi tu ah khan Old Testament ah principle te na run simi cu ṭheh hnu ah tu thukam thar ah cu ziang ti church mandate le government mandate khi malte in vun thleidan sak thei pei maw te cumi sung ihsin kha ziang tin principle kan apply thei dan ding ti vek tete kha maw? Himi thawi pehpar in hmaisa ih kan relmi te ka vun zom duak ta ding ih Sia Salom in tui US khalah hin Christian ti ih vun ti dingah laklawh zet pawl khal khin a Bible khi ṭansan ah an hmang zet ih, cunah khin Bible khi an la peng ih, cucu khi tui kan hmuh rero mi si. Cule keimah ih mi theihmi rori hrekkhat tla hi, ziangah duhdawt an nei si ahcun tui ICE pawl in ih mi inn ah maw va feh in kha vek ih va kai ih fa le rual nei tiak ti ih an pa maw an nu maw tiak va kaihsak tiak pawl khi duhdawtnak thaw cun a kai aw ding maw? An ram ih kuat kir sal tiak ti ih duhdawtnak Bible cun ih in hnen duhdawt ding in sim ti pawl khi ih keimah ih ka theih rori khalah khin kha vek ih ruahnak nei khi Laimi lak khalah khin kan um hnuai ni. Cumi ah khin pakhat hmaisabik kan hminsin ding ka duh cu Semtirnak kan siar thawk ihsin ih bung thumnak ihsin tluksiatnak thawk ih cutawkah Satan in Pathian thu a la ih Pathian thu la peng in ih Adam le Evi kha ih a thlem ti kan hmu ih a hleice in nunau hnenah ih cuih sin a thawk ih Peter cakuat 2 bung 3 cang 16 lam kan siar tla ih cun ziang a ti ti le ih Peter in Paul ih canganmi hrekkhat kha theihthiam a har ih Curuangah hrekkhat in Ca Thianghlim dang pawl anmah ih duh dan dan ih an lak peng ih anmah ih siatralnak ih an hman vekin ti kha hitawkah kan hmu ding. Ih cucu kha Bible sungah ralrinnak in pekmi a um ih, cuvek bang hin tulai hin ih kha vek ih la peng an tam zet ih, extreme deuh example ka run lo ih sim hai ding ih, tui Roe v. Wade kan ti ih, abortion kha kinah 1973 lamah America ah legalize a rak si ih, cule tui Supreme Court khan ih overturn a ti ih, khami kha ih a run thleng sal tikah 2022 ah khan California ih an governor khi Democrat liberal zetzet an si. Khi pawl ih an timi ciang si tile state hrekkhat ah khan abortion kha a ngah nawn lo tikah kan hnenah ra uh, kan lo welcome an ti. Tui billboard pipi tum pipi ah khan an nganmi ciang si tile tui Sia Zom ih a run siarmi Leviticus bung 19 sung ihsi khan cang 18nak ta Thuthlung Thar ah Matthai, Mark, Luke khalah a um ih, Rom khalah a um ih, Galati sung khalah a um ih, cucu na innhnen duhdawt aw ti Bible bung cang kha an hmang ih, California zokhal kan lo welcome ti a si. Cule tufang ah hin Kentucky lam tla in rak zohtu nan um ding. Kentucky ih nan governor ih Andy Beshear timi tla kha a hleice in tulai nunau mipa thu siseh, cule mino tete ih khi ziang si transgender tuah ding tiang khalah sehla, khavek pawl tete khalah khin supportnak ih a hmanmi cu ih love your neighbor timi le Samaritan ih miṭhapa ih thuhla kha si. Ih kha kha Bible bung cang ah lai a hmang ih, cule tui Texas ih Democrat Party si tui Senate ih a cuh ding pa, cu pa kha le kha love your neighbor ti kha a hmang ih, cumi hmang cun tulai kan rel rero mi gender issue pawl, Bible ih langhngan zet a khammi pawl kha khami supportnak an hmang ih, cucu khi mangbang ding um lo. Bible sung ih kan hmuhmi Satan ih Bible a lak dan vek khin le, cule Bible san lai Peter a rel vekin hrekkhat in anmah le mah sitsawknak ding hrangah Bible dang an lak peng ve, an la peng ti te khi ih tui a rak thlirtu lak khalah kan ralrin ṭul cucu kha ih kan si ve lonak ding hrangah hin ih a hleice in kannih tui Berean 17 khal in Bible ihsi thuthlir dan kan thiam ding khi ih kan duhsak awkmi si. Cumi ah tui in suhmi ka vun peh cih ding ih si. Thuthlung Hlun ahcun sim zo vekin Pathian minung le cozah kha Israel mi lakah a pahnih a rak cem aw. Cule Thuthlung Thar ahcun Pathian minung pawl cu kawhhran kan si. Cule cozah taktan a um. Cuih cozah ahcun zumtu khal an um ko nain cozah kan timi tlangpi cu ih zumtu khal, zumlotu khal ih an si thei veve. Cumi ahcun Thuthlung Hlun ahcun hrimnak ah Israel pawl cu anmah kha Pathian minung le cule cozah an cem tikah uire tek pawl ih cuvek pawl tla kha lungto in nan deng that ding a ti Israel mi pawl hnenah. Tuihsun ah kannih zumtu in kha kha kan practice dan ding Korin cakuat 1 bung 5 in run simmi ciang si tile kawhhran ihsin kan dawisuak ding kha pawl kha ih an parah khan taksa dan ih thawngthlak maw lo le hremnak pek maw tek kha kawhhran in authority kan nei lo. Cucu kha ih tui Thuthlung Thar ah ka run ti men pei cu. Cumi ahcun cozah in kha pawl kha tuah ding ih Pathian ih ralnam an kut ih a pekmi te si ti tla kan hminsin ding ih cutawk ahcun hitihin vun rel ka duh ih Bible kan lak peng lonak ding hrangah kap hnih in ih kan buk ton a ṭul. Cumi ahcun Rom bung 13 le Peter cakuat sungah cozah cu Pathian ih ruatmi an si ih thuneihnak khal Pathian ih pek an si. Cule cozah dokalh cu Pathian thu dokalh a si ti khal kan hmu. Curuangah zumtu pawl cozah kut ah tluh lut uh in ti. Cucu khi ngaingai cun Rom cozah khi vun ruat uhla Rom cozah cu tui a hlan ih khi empire pipi pawl hnak cun ziangmawzat khi ih ṭhatnak an nei. Ziangahtile annih khi daihnak duh an si. Mi an va neh, an do, rawng zetzet tla mi thahmi an nei nain ram an va lak tikah khin an va uknak ah khin daihnak duh an si. Curuangah an logo khalah khin Pax Romana ti an hman khi maw? Daihnak, daihnak ti si. Asinain cucing khin ih zumlotu uktu an si, uktu ṭha lo zet an si. Cumi pawl hnen rori hmanh ahcun ih Rom bung 13nak ah cozah hnenah tla lut uh, Pathian thuneihnak pekmi si ti kha in ngansakmi si a context. Cucu khi kan hminsin dingah ka duh ih, cule Leviticus bung 19 pawl, cule Matthai bung 22 pawl, Mark siseh, Luke siseh, Rom 13 siseh, Galati lam pawl siseh, khatawk ih inn hnen duhdawt dingin timi pawl, mikhual ih zohṭhat dingin timi pawl khal kha, khai Rom 13 ih cozah hnen ih Pathian ṭuanvo a pekmi thaw khan a pahnih in kan buk ton thiam a ṭul tinak si cu. Curuangah tu ah immigration law thawi pehpar aw in cozah in border thu thawi pehpar aw in i dan le dun a tuahmi siseh, cule immigration law enforce kan ti pei cu i a rammi humhimnak ding hrangah a ti thei tawk a tuahmi pawl khi i Pathian thu thawn a kal aw lo. Lehlam ah cun hmaisa ih kan rel zo vekin Pathian thu vek a si ti kan hminsin ding i, ziangahtile sual a um ih ruangah, semtirnak bung 3 hnuai um kan si ruangah, ramsungmi pawl himnak ding hrangah, kilkhawinak ding hrangah, hmaisa kan rel zo, cu pawl hrangah khan cozah in lo theih lo a tuah ṭulmi si. I dan le dun khal cozah in felfai te a neih a ṭul. Cule dan pahbaltu an um ahcun cozah in i cuih dan an pahbal man kha i hrem ding khal in cozah in thuneihnak a nei. Amah lawngte a hrem dan ding lawngte cu kan ruah dan bang aw lo thei. Hrekkhat cozah lala khal in hrekkhat cu an hrem dan cu paisa an cawh ding i thawng ah an thla ding, hrekkhat cun ram ah an kuat kir sal ding. Cumi ahcun opinion phunphun kan nei thei. Sinain Khristian pawl i kan zate i kan bang awk ṭul tengteng mi ziang si ti le cozah cu Pathian i thuneihnak pekmi si ruah, cozah dan pahbal cu ziang vek an si khalah cozah in i thuneihnak a neihmi cu hrem theinak thuneihnak a neih i cuih hremnak kha cozah in a kenkawh tikah a dikmi si ti kha i kan theih tlang dingah ka duh ti, tui immigration thawi pehpar aw in amah lawngte cumi ah khi ram ihsi kuat thluh an zaten zo vek an si khale criminal an si maw si lo maw tiah tla cu thudang va siseh la maw, hrem ding ti kha cu cozah kut ah i a um rori ti kha kan hminsin dingah ka duh i. Cule himi thawi pehpar aw in ka vun kan ding i midang in in run bet sak leu la. Tui cozah khal in siseh, himi cangvaihnak a tuah tikah khin piangthar an si ah, piangthar lo an si ah, cozah i pekmi si lo, Pathian i pekmi dignity timi right kan neihmi, Pathian i hmuihmel keng sersiam kan sinak, cucu kha cozah in a upat tengteng a ṭul ve. Cucu khi kannih zumtu khal kan theih ṭul i cutawkah cun hitin ka ti pei. Kannih zumtu dinhmun in himi thu thawi pehpar aw hin i kan mawhphurhnak tum zet pakhat ziang si ti le cozah in Pathian thu a kalh lo ahcun hi immigration law thawi pehpar in cozah a tuahmi ah hin i dokalh ciamco ding kan si lo ka ti pei cu a tawi zawng cun i tanglam ah tla i maltakte kan rel man le kan rel leh ding i Bible a kalh lo a si ahcun, Pathian thu a kalh lo a si ahcun dokalh ding kan si lo. I tahṭhimnak ah tui Minneapolis ah khan nan thei ding nunau nu tla kha i motor thawn a block tiak pawl ti, cule mipa pa khal kha tui i motor tla kha a dung mit a sit kuai sak thluh tiak pawl tete tla kha hmuhmi kan nei ding i kan duh lo a si hmanah kha vek i dokalh ding kan si lo ka tinak maw, i zumtu dinhmun in i Bible a kalh rori si, Bible in simmi ṭhimnak ah Bible sung i kan hmuhmi cu tirhthlah pawl khan ziang tikah Rom thuneihnak, tlunlam thuneihnak an kalh ti le Thuthang ṭha sim nawn lo ti an kham tikah an lung lo. Nanmah thu maw kan lun sawn ding, Pathian thu kan lung ding ti an ti. Thuthlung hlun kan siar tik khalah Daniel le pawl, rualpi le pawl i tampi an thlun nain Bible langhan a kalhmi Pathian biaknak thu thawi pehpar aw in khinah Suahlannak bung 20 sung ta an kalh tikah Pathian thu an lung sawn. Kha vek a si lo mi ahcun i kan dokalh lo ding. Cule emotion kan timi tu khalah kan rel rero i emotion thawn kan respond mai lo ding. Aw. Kawhhran tui, ya. Emotion thawi peh kawhhran i ṭuanvo dah tu ka pet mi tu ka cozah tu na ti ding ka. Okay, si. Tui si ka run peh ding maw? I emotion ti cu kannih duhdawtnak maw, asilole zaangfahnak thawn maw khi direct in khi kan respond cih lo ding khal khi a poimawh zet. I cumi te tla kan ralrin dingah ka duh i, ziangahtile tui hi vek thil a can tikah khin i zaangfah an um si ti khin Bible ah ziangtin si in zirh, ziangtin in sim ti lam hoi lo khin ka ti khan i kan zaangfahnak maw lo le duhdawtnak par ṭhum an khat in kan respond lo ding ka poimawh zet i, cutawkah cun tui i zumtu lo le kawhhran dinhmun hin kan man ring ding i ṭulmi ziang si ti le cozah in immigration law kha vek i a tuah i a ti si khalah kannih kawhhran le zumtu cu, kawhhran kan ti cu zumtu kha kan si, tawi zawng cu zumtu umkhawm kha si, kawhhran le zumtu kha thleidan theih lo i cucu kha a bur khal kan si, bulpak khal kan si, cucu kha kawhhran a bur in siseh, bulpak in siseh kan respond dan ding cu i kan hminsin ding ka duh cu khinah Matthai bung 28nak ah thupek ropi kan hmu i cucu zo hnen khalah Thuthang ṭha sim dingin ti i mawhphurhnak kan nei. Cucu kha illegal an si ah, cuihsin legal an si ah, cuihsin citizen an si ah si lo ah, zovek an si khalah kan tonmi pohpoh hnenah Pathian Thuthang ṭha sim dingin i mawhphurhnak kan nei. Cucu a danglam lo. Cucu kha kan ṭuanvo si. Cuti ti ruangah Pathian thu kan sim theinak ding hrangah cozah in border ong ding ti lam kha cu si lo maw? Sinain cozah i a tuahmi parah a ṭha tla si thei, ṭha lo tla si thei, cumi parah kannih kawhhran le zumtu cun Pathian thu theitawk i sim dingah ṭuanvo kan nei. Cule hmaisa i kan relmi i love your neighbor tiah khan kan ṭongkam ah siseh, kan tuahnak ah siseh, Pathian hmuihmel keng sersiam an sinak thawn duhdawt ding le cuihsin i bom ṭulnak tete khalah siseh, kan thei dan dan i bom ding tek pawl tete tla cu i ṭuanvo kan nei ko. I cu pawl tete tla cu i kan hminsin ding ka duh. A hleice in kawhhran in Thuthang ṭha sim dingin ṭuanvo kan nei. Gospel i share ding ṭuanvo kan nei ti hminsin sehla. Cule taksa dan khalah siseh kan bom theimi ahcun bawm ding ṭuanvo kan nei. Cozah kalh lomi, cozah dan thawi i a kalh lomi ah maw i cumi te kha i sisehla, dangin run bet sak leh sehla, cuzatin ka duh tawk ding. An run bet le tawite pahnih khat te khan ya khan kha si, run bet ta ka lo mi pakhat cu voi tampi khimi Sia Thang Thang rel zo vekin thukham thar i kawhhran le cozah peuh dai kan theih thiam lo khan khi thukham hlun ta kan lak i cozah ṭuanter tla kan tut ṭheu. Tahṭhimnak ah mi zaangfahnak, tahṭhimnak ah illegal immigrant kha va siseh zumtu pakhat dinhmun cun dule rilrawng kan hmu cu kan bawm pei cu, kan zohkhenh pei cu. A sa a piatna bikmi cu tawh tulai liberal le idea pawl cun cozah pi kha hmanter kha, cozah pi tangka cawmsak ti, cozah khal si zaangfahnak, lainatnak mercy ministry ka ti pei cu maw, kha vek ka zohter, kha vek hmanter, tax money pawl tiang kha rak hman zat rero zomi tla si ka ti pei cu maw, kha vek tiang khan Pathian in cozah hnenah khami kha phutmi um lo, cozah hnenah cun tuan in rel zo vek kilhimnak dingthluk lairelnak kha umter khan ṭuanvo kha si. Cu a kawhhran tu ahcun sia zom sim zo bantuk Pathian mi pawl in kha Pathian sinak langnak ding thawn in khual ṭha sinak neih vekin kannih thukham thar ahcun zumtu pawl sawn in kha bulpak lo le kan kawhhran zong kha kan langter thei, kan bawm thei duh le ei in ṭulnak maw tla kan langter thei kha kan ṭuanvo sawn. Khami kha cozah i ṭuanvo bik a si kher lo timi te kha ka run rel bet duh. Vei tampi ah kha kan hei push ka ti pei cu maw, khami danglamnak kha kan theihthiam lo tikah khan kha cozah zong hmang. Cu ṭhen hnuah, neh hnuah tla veklam sik masa nan um le cu cabu tla tampi an ngan i cozah in hi veklam bawmnak program a hmanmi tinte nga a tuah bulpak ahcun a tuah ser rek timi historical record tampi ngan ning um kha veklam duh le cu tu veklam cathiam zet, economy thiam zet Thomas Sowell te cu ṭhela le Walter E. Wood an ti maw, cu pa pawl in an ca tampi rak ngan, ziangah ti le midum an rak si tikah 1960 kiangkap hrawng ihsin affirmative action an ti, cumi cu khi amah midum hrang deuh pawl bawmnak hrangah ti tlawnglam hrang khal a si, amah i vun rawng thawng milin kha tlawng khal le tlawng ṭha kha ol deuh i luh theinak te an rak tuah ruang i khi ziang ka ti pei an bawm tum tuknak ruang i an rak siatsuahnak study ta tampi mi kha veklam zong kha cun nan duh le cun zoh leh thei nain ka rel duh sawnmi cu kha vek i mi va zoh mi bawmnak kha cozah nih phutmi si lo. Cunak khan kha zumtu pawl an duh le cu kanmah khan si, illegal ma si a maw, lamzin kat kan hmuh a maw duh le cu kan langter thei kan pei cu maw. Cule khan pakhat te ah khan kha tu pek tu sun rori ah khan tla ka ngai international sheriff rori ron relmi si. Illegal kanmah pawl kan detain mi a ti maw? Kan kaihmi ah khin khi 74% cu criminal record an nei a ti. Cua khan na inn kiang hnen pahnih khat te kha i zaangfah um tuk kha na hmuh men ning kha a dang tampi kha lo na mit hmuhnak kha lo rauter hlah seh. Cuti dura zaangfah lo tinak cuang lo nain kha iang ka tu pei tuan i kan rel zo sia thang mi tu van rel mi cia vek kha kan ni cu kan kha sa chiat i in neh tuk ci hngal le khan kha iang ka tu pei thil pakhat hmuh kha ti bang ran thluh hmuh kan hmuh thluh. Kha vek kha ngah ve cu tuan i ka sim zo vek 74% si international news hmai ti report a peknak si sheriff rori pek si news an si lo ti news te ah cun USA ah cun tahṭhimnak Fox News de le CNN de se cu mah lam khi bias nak iang ka tu pei dik thluh lo nak an nei men thei nain tu cu iang ka tu pei sheriff rori report an tuah mi kha si cumi ah kan 74% ro ti lo maw kha mi ah kan kha kan kaih mi kan detain mi pawl criminal record 74% an nei ti kha si. Cua khan kha iang ka tu pei kanmah duh zumtu cun kan duh le cu zaangfah lai na kan langter theinak si cozah bik in hnaṭuan si lo timi te ka ron bet ta do si. Duhdawtnak timi kha kan rel tam phai ah, himi ah hin theological ṭongfang in cun ordo amoris an ti. Duhdawtnak kan ti tikah khin ziang ti viak ding kha a si timi khi. Cui ordo amoris timi cu the order of love, mi kan duhdawt tikah duhdawt dan ding kha um. Cumi ah a pakhatnak ah innsang mi pakhat dinhmun in kan sim si le a innsang hi a duhdawt hmaisa bik dingmi si. A innsang ṭhanlennak a ding, a innsang ziktluaknak a ding te, hmuingilnak a ding khi a tumtah hmaisa bik dingmi si. Cumi ṭheh in a community, a khuatlang kan ti kei cu. Khai a khuatlang ṭheh ihsin cun amai umnak USA dinhmun cun a state tla kan ti men kei cu. Cuti in a innsang ihsin a veng hnenah ti, khuatlang khati in a state, rampi tiin khan a sangsan kan duhdawt hmaisat dingmi khi a um. Cuvek ṭhiamṭhiam in a ram khal in a duhdawt le a ngaihven hmaisat dingmi cu a mipi an si. A mipi humhimnak, a mipi ṭhansonak, a mipi hmuingilnak kha a tuah hmaisa bik dingmi si. Cumi ṭheh in a amai ram hrang ih ṭhathnemnak tla a tel thotho dingmi midang bomnak le rennak kan ti pei cu maw? Tuṭhimnak ah USA kanmah Kawlram van ti bang ta sehla, kan Kawlram kan buai zet. Cun Canada tla buai zet bang ta sehla, USA dinhmun ih anih a seher le a bom hmaisat bik dingmi cu Canada a si. Ramdang mi in Canada do bang ta sehla, a tluk cun USA hrangah ṭihnung a um a. Cutikah a mipi ṭhatnak le humhimnak, a ram humhimnak ding hrangah a tuah hmaisat dingmi kha a um ve. Cun hla deuh kan zoh tikah, tuini ah ziang ruangah so Kawlram hi tluk buai nain USA in a telpi lo ti le, Kawlram a bomnak in USA ih a ṭhathnempi dingmi khi a um lem lo. Asinain India cu a bawm phah zet cu ti, a ṭan phah zet cu. Ziangahtile khan cu Tuluk pawl ih cahnak kha kai bettu dingah khan a bawm ve. Cucu Tuluk ih power kha a kaih ve theinak ding hrangah a si. Cuti vekin a ram pakhat in thil a tuah tikah a rammi hrang pakhatnak ah ruat ringring ih a tuah a ṭul. A rammi ah inn nei lo an um si le khan cu inn lam ih bomnak tiah tu HUD ti viak pawl ti, housing assistant pawl. Cun a rammi ah eibar ding nei lo bang ta sehla cu kannih USA dinhmun ah cun food system ti, food assistant pawl a pekmi pawl tla kha si. Ih cumi ah amai rammi hman ei ding nei mumal lo, sikhan piahnak insurance hman nei mumal lo kha, dan lo in ra lut ciamco, kan ram dan hman ah ziang siar lo ra lut pawl kha, cuih a rammi pek dingmi rak pe sehla cumi kha a dik lomi a si. Cuih dik lomi kha tu ih kan neingai hi zawng in kan party zawng kan sim cun Democratic Party pawl ih an support zetmi kha a si. Kan duhdawt dan kha a dik lo tikah duhdawt dingmi kha mipi pawl in kha an tuar tlang. Ih cumi cu USA lawng si lo, tu ah hin Europe ram tampi, England tla hi cu ziang viak tiang dinhmun a si ti le Muslim pawl in a uk ih anmah Muslim extremist zirhnak pawl tiang hman a um ruangah tu UAE lam Middle East ram hrekkhat pawl tla cun an minung anmah Muslim si ve rori nain an minung kha England ih tlawng ra kai ding an siang nawn lo. Ziangahtile radical Muslim pawl in an rak brainwash ding an phang. Cutluk tiang dinhmun a si zo. Asinain UK ah hin hi illegal immigrant pawl ih crime an tuah, an commit mi hman kha ṭha tein data fumfe hman kha an tarlang ngam nawn lo. Ziangahtile an tam tuk zo ih an uktu tiang hman ah tampi khan lut zo. Ih mitui sia Richard relmi vun sunzom phah in Italy hi illegal immigrant in tu hi an nuai ve zet cu te. Asinain a rammi khuimaw cin a rak do ngam le a ṭong ngam khi an um lai ruangah tu bai deuh ah khan bai tuk cu si lo nain a data cu kum 4 lai an khawlmi te, tu bai ka rak hmuhmi si. Cumi ah hin illegal immigrant hi Italy population ih zatek ah hin 8, 8% hrawng an si. Himi an laknak hi 2018 ihsin 2021 karlak a si. 8% lawng population in ziang a cangter ti le mi thahnak le mi thah tumnak maw, murder and attempted murder case hi 28% hi illegal immigrant pawl ih tuahmi a si. Cun assault, mi kut thlaknak ti, mi thawi mi vuaknak hi 33% rori hi anmah pawl ih tuahmi a si. Rape case hi 41%, cun rukru inn bauh ti viak hi 49% ti viak tiangin khin a um. Ih cuti viak pawl, kanmah USA sung lala kha ram tuṭhimnak ah tunaite ih NC ih falanu te bus sung ih thah a tuarmi ti viak pawl tla kha ti. Thah a thattu pa kha voi tampi kaih tuar zomi si nain an zaangfai in thlah sal cingcing cu. Cumi tla rel ding tampi um, kan duh le kan rel pe bet thei ih, tuisan ah hin kan zaangfah dan ti Mirang ṭong cun empathy an ti ih, a dik lo sawng a harh dam lo ṭongfang ka ti pei cu, empathy timi kha luarngai in kan hmang tikah cun, humhimnak a cotu dingin an hliam an hma sawn thlang. A ling a let thlang kan ti dawt dan kha maw? Cumi khi ṭihnung ummi si Jesuh hrangah te. Hmaisa lam in an relmi te thawn pakhat ka thinlung rung ummi, Sia Richard tla in run rel i assimilate ti kha si. A tlangpi thu in innsang pakhat in kan rel men hmanah kanmai innsang a mi a rat cun kanmai innsang dan le dun mak lo te hman kha thlun ding a si cu ti, mikhual a si sung cun a um lan ding bet khal a si le ti, innsang pa bik in maw sim ding, innsang nu in maw sim ding ti. Cun lo le a hran tein innsang nu i dan te khi um thei, innsang pa i an ngaihsak lem lo mi ti, nunau lam i kan dah ti vek tahṭhimnak ah Mizoram i a suraw hminthang tu i, Sailo, Vanlal Sailo te pawl cun midang dang kha an ra tikah an theih lomi cu ziang si ti le tahṭhimnak ah sangka an luh zongah sangka king lo in an lut vukvi ti vek. Cun kan nu te unau hnih tla kha khati khan nunau an si tikah khan an mikhual ah khan, tui Mizoram i sin a rami mi hminthang an um i Sailo cu a laih thei zet, a vak tam tuk zo i an ti an unau tla in. Ti duhmi cu kha vek kha ngan lomi dan tete kha vek hman kha cu tikah a pa khan, hi vek cu tin duhsaknak thawn hmun dang nan va feh vivo kha le maw himi hi tin khan kha ngan lomi dan tiang hman kha kan nei ka ti ai si. Cumi kha mikhual lo le innsang pakhat kan va kom ding si kha le kha thawi a milmi a ṭhami kha cu kan thlun ding i cu lo a mikhualtu sawn in, khati dan thar, ti a ṭhami se cu poi lo. Tui, inntek pawl duhmi thawi kalh verver ti, khami pawl an run ken lut lawng si loin thlun lo theih lo vek i tuah an tum tla kha cu i minung thluak common sense hrimhrim khalah khin a mil lo zet a si. Cun pakhat te ah ti vekin Old Testament thukam hlun le thukam thar i thu pekmi pawl kha kan ti vekin a principle pi kan thlun thei hrihmi cu tui thukam hlun i kan sim reromi dan le dun pawl khi a vawrtawp bik, a sang bik ah cun Pathian i ta kan sinak le Pathian i ta a simi pawl in ziangtin Pathian kan pehtlaih ding lo le kan biak kan rian, worship ka ti pei cu. Cun lo le hiti khal ka ti pei cu ram ṭongfang ka hman le allegiance kan ti i tio, ka pronunciation dik lo men thei. Tu American tla khi rammi sinak an vun lak tikah cun American cozah ah ka rin um ding ti kha si cu allegiance tio. Ka American cozah kha ka tisa ka phoh lo ding. Ti kha si an thuthup tla ka theihter lo ding. America nih ral kha ka ṭan lo ding ti vek kha si. Tu cu si loin America nih ral an rak tantami an ram sawn kha an duh. Si, ram kan nih tla Kawlram, kan ram kan ti rero. Asinain American siatsuah le hnaihnok le tiharsa khawp, phurrit khawpin tuah kan si ahcun kan dik lo ka ti pei cu ti. Cumi ahcun allegiance timi devotion kan ti pei cu khimi khi a thupi tuk i, cunah khan Bible kan zoh tikah tahṭhimnak ah dan peksalnak bung 7nak ah khin Pathian in khai an ram hnaihnok theitu ding ti men si loin Israel hnaihnok theitu ding ti ai hman in poi sawnmi cu ziang si ti le cu ka run siar ding i, khami pawl kha nan siatsuah ding ti kha si i, tui, cang 1 a hrek hrawngin Hit mi, Girgash mi, Amor mi, Kanaan mi, Periz mi, Hiv mi, Jebus mi pawl, ti kha pawl kha nan dawi suak thluh pei ti kha si. Ziang ruangah ti le a tumtah bik cu cang 4nak ah, ziangah ti le Pathian dang pawl rian dingin keimah in thlunnak ihsin ti, an lo pialter ding ti kha si. Nan fale pawl kha cu a idea cu Pathian amah hnen i allegiance ti, devotion kan ti pei cu amah pumhlum i kan rian i amah i kan rin um lonak ding a si ahcun ti kha si. Kha kha a um ciami ti cu a cozah zawng khalin kan ti mai pei cu ti cozah khal kha si. Cule, kannih tuini New Testament thukam thar zumtu dinhmun khalin kan vun rel a si le mi tui Sia Thang Thang a run simmi khalak cun midang khalin kan rel i cucu Pathian kannih cun Pathian thawi kan pehtlaih awknak a kalh, worship lo le allegiance kan rinumnak a kalh lawngah khan cozah dan kha kan thlun lo ding a si. Ti, cu lo hmuahhmuah ahcun kan thlun ding kha si. Thukam hlun khalah khin a serious zet. Ziang tiang maw si a ret? That thluh uh, hlonhlo thluh uh, siatsuah thluh uh, ziang ruangah? Ti, hi pawl hin keimah thawi kan pehtlaih awknak a hnaihnok ding a si, a ti a si. Cun thukam thar khalah cu thotho ziang tiang maw a ti. Thukam hlun, thukam thar Jesuh ṭongfang tla cu kha pawl hman a ti lo. Nanmah le nanmah hman kha hua aw uh, lo le hnawl aw uh ti tiang kha si. Cozah hnawl tla cu a ol tuk. Mah le mah tiang hua ding, hnawl ding. Ziangmi ah amah Pathian thawi kan pehtlaih awknak hnaihnoktu kan si ahcun tu dan kan rel ve, kan feeling khal kha kan hnawl a ṭul. Kanmai duhnak kan hnawl a ṭul. Kanmai plan. Tahṭhimnak ah, oh, Malaysia lamah kan sungkhat unau pawl an ra ding. Cumi plan kan neihmi khal kha Pathian duhnak thawi kal a si ahcun kan hnial ngam ding, kan hnawl ngam ding ti thluk khi si. Ti, cumi thil har cu si ko. Ti, ya de la. Asinain Pathian hnen ih kan rinumnak, Pathian biatu, Pathian riantu taktak kan sinak dingah cun tivekin Bible kan thlunnak lamtluan ah khan malte si a hnok deuh maw, tam nawn kha ka run kom tum deuh ih si, thawi zawn. Sia Salom, khimi neta bik ta kha ka lo sut bet a maw, na rel zo tin a ruat ka maw, khami toxic empathy le empathy kha malte kan rel tam phah te ka maw. Nga ko. Si, theih tla ṭha ko, khami hi. Ziangahtile Bible kan zoh tikah khi tui Hebru bung 4:15nak kan hmuhmi ah kan Puithiam Sang Jesuh Khrih kha kan harsatnak kan tuarnak pawl ti in theihsak lotu si lo ti aw. Cumi ah khan Mirang in cun empathy, our high priest who is able to sympathize ti kha hmang. Empathize si lo in sympathize kha hmang. Khami ṭongfang pahnih khi NIV kan zoh si le empathize a hmang cu. Cu lo dang translation dang ah sympathize a hmang. Himi empathize timi hi, empathy timi hi rei tuk cu si lo. A ṭongfang hiti hman lar a sinak hi. I cumi kan theih a ṭulnak san cu tulai san ah hin empathy kan uar zet. Empathy timi hi tui clinical counseling lam tiviak pawl tlan khin an hmang zet cu. Hinah hin caan reipi hi empathy timi le sympathy timi hi hman thleng ton theihmi ṭongfang tiah khan ruah a si. Sineta lam in cun a danglam awknak kha a rung lang vivo, kan hman dan zirin maw? A rung lang vivo i cumi ka rel tel duhnak san cu tuisan ah mi tampi hin sympathy hmang duh nawn lo in empathy an hmang. Ziangahtile sympathy kan ti tikah mi tuarnak ah va tuarpi, suffering with lo le feeling with other people, maw, others suffering or others people feeling ti kha a si. Mi tuarnak kan tuarpi nain an tuarnak kha zaza kan tuarsak ti a si lo. A danglamnak a um. Cun empathy na ti a si le khon cu an tuarnak kha na tuarnak viak rori na tuarpimi kha si. Cumi kha midang zawnruahnak ah empathy kan timi kha a thuk deuh tiah an uar cuangnak kha si. Sympathy kan ti tikah cun kan tuarpi nain an tuarnak kha kan va laksak, kanmah zaza kan tuar ti a si lo tikah boundary a um. Boundary a um i cumi boundary cu ziang a si ti le minung taksa pum in tahṭhimnak ah hmang sehla na ke khat lam kha na tuarpi nain khat lam cu na hnget kho lai si. Cucu real life event in kan sim a si le quicksand, tui nelrawn i mi dolh thei leithanel a pilmi ti. Cu viak ah mi pakhat tla cuahco sehla empathizer, empathize tu pa cun ka lo zaangfah tuk aw na tuarnak hi, zaza ka lo tuarpi ding tin a dawp ding. A va feh ve ding, an pahnih an thi ding si mai. Asinan sympathize kan ti tikah Bible i ṭongfang hmanmi khal a si i, cumi kan ti duhmi cu kan tuarpi nain an tuarnak kan hmuh i khai tuarnak si runsuak duhnak maw? Ziangruang hiti an tuar thawk i hi tuarnak si hiti ha ka runsuak ding timi duhnak kha a tel. A tel tikah khai thanel i a dolhmi pa a hmuh tikah a ke hnih in va dawp thla si lo ve na. Amah cu a ke khat lam le kut khat lam cu a kai hnget aw ding i a kut khat lam in khai a piltu pa derh suak tum ding ti ai si. Cumi i a thupitnak cu tuisan ah khami a si ahcun mi tuarnak zaza kan theihpi lo i khi va tuarpi ti dingin khin a nep deuh tiah kan ti. Tuṭhimnak tui kan topic immigration thu thawi pehpar aw in a, ziangah so kan zaangfah lo maw si, kan tuarpi lo maw si, an dinhmun ah va dinpi uhla, nan dinpi ngaingai cun maw khati vek ih an innsung ih kaih ti vek pawl kha nan zaangfah tuk nan ṭan ding, an ti thlang. Ngaite tiah kan Bawipa Jesuh Khrih lo, minung le minung karlak ah zohman an kedinnak ah va dingin za kan thiakpi ngai thei lo. Pakhatnak ah maw, cumi ṭongkam ih a mawi hmang mennak si. Cun cuti za kan tuarpi tikah cun, kan ṭan ih kha, kan ṭannak ah a ṭul lo nunnak a thimi hman kan thei zo kha maw? Cun khatin dinpi in a cozah eltai cem cawn khang pawl khai lamah um ngah bang ta sehla, mi tute tlang kan rel phah zo ih government welfare bawm bawi awknak pawl ah khan a rammi a co ding hman tampi co lo ih khang pawl hrang ih co khan um. Cun tui kan buaipi mi dan vek ih ra si loin dan lo ih ra a si. Dan lo ih ra pawl kha a harh dam lo mi zaangfahnak kan zaangfah ciamco tikah dan ih ra duh a kum tel hngak mi tampi an um. Sile cu pawl te na zaangfah lo maw a si ti kha kan ruah cem ṭul mi a si. Curuangah midang zawn kan ruat kan ti tikah tuiti veng Khristian dinhmun vek ih kan bawm theinak a um. Asinain a cozah khan a cozah dinhmun a bawm theinak um vekin a cozah a tuah dingmi a tuah a ṭul, bulpak khal in hi cu a dik sawn, cozah dan sawn a si. Hiang hi cu dan lo ih ra an si ih dan pahbal ih um zo an si. Cuih an sinak kha kop hni kan theih tlang veve a ṭul. Cumi lawngah khan a harh dammi ziangmi a si ti kha kan thei fiang thei ding ih hmailam caan ih a rei dingmi hrangah ziktluak in a feh thei ding. Ti aw, tam deuh vun rel ding um ko nain, cutak cun a fiang ko ding ka zum. Si, case pakhat kha ka run rel ding ih a dik maw dik lo tiah cun khi, experience lawng rin a ngah lo thu kha, tu pekte thil cangmi thawn kha ka run sim fiang tum ding ih, tu pekte khan kha nau note pakhat a thla ti maw, thla thum thla li hrawng timi kha, tu immigration office pawl, ICE pawl kha an laksakmi thu um sumang kha, cu khan, cumi thu hmangin kha yang ka ti pei an sual thu langternak duh ah kha Facebook ah an run post. Cutikah khan kha ICE pawl khan an run reply an ti vemi cu kan lakmi cu a nu kha kir sal dingin tangka duh le kan offer hna ti. Vanzam thawn kir sal dingin 2000 luan lai pi kan pek ti. Cumi a duh lo, a um duh lo hrim lo ruah kha kan retain, kan kainak kha si ti khan run rel fiang e. American pawl cu kha pawl kha contact ahcun yang ka pei a pin tuk ding an ruat ding ih, van ruat ta la, tahṭhimnak ah Asian ram kha lamah khan van ruat ta la. Kanmah Kawlram mi rak tampi rak tep ka vi. Mi ram nak a feh, illegal a feh, kan thih hma tiva hlon mi hma kan tam ka pei cu ti. A phunphun pawl ah, ca von sut seh, ka rel duh san cu khumi a ṭha, ṭha ti ai cun kha kan khansa chiat lawng rel a tlak lo ti thu ka rel duhnak. Tahṭhimnak ah Asian lam pawl cun von sut seh la kham American vekin tu tahṭhimnak ah Malaysia lut maw, Thailand ram lut pawl maw kha, kha vekin peknak bawmnak te um pe pe maw? An illegal ti an ram sung ṭei a uan lo, ra lut mi par ah. Sim duh kha tuan in rel zo ve, cun a khan kha yang ka pei. Cun a Asian lam te pawl cun an va ṭha ve ti lang an ti men, cu ṭhen American ram um pawl cun, aya, US cozah va sual ve. Khi yang ka ti pei, hmuh dam ha conflict awk zo ka ti pei, cu ma kal awk zo ka ti pei cu. Cu khan kha zumtu pakhat dinhmun cun kan thu kan net si le cu. Si kan lang a bik in cozah hnaṭuan cu uphold dingthluk lairelnak neihter kilhim pawl kha si. Cule kawhhran ih kan ṭuanvo bik cu, yang ka pei, zaangfahnak langter si ko, cozah ih hnaṭuan bik a si lo timi kha, duh le bawm tuan ding, duh le cu a bawm pei cu, but a bik kha a si lo timi kha kan thei ding ih. So kannih cun duh le cu kan bawm thei tuan sim zo bangtuk in, rawl khal in seh, hnipuan zong khal in seh, duh le ka bawm pei cu ṭheh hnu ah tuan ih Sia Thangthang sim bangtuk in Pathian hmuihmel keng ih sersiam mi an si. Cutah hmuhsuam zet ih cozah pi khal in seh, a tinak sual pang si le cu neh hnu khal ah siseh, yang ka pei. Tawklam cu vote theinak system kan bangtuk in kan duh le kan government hna tla hi vek deuh in treat uh ti tla cu duh le ca zong tla kan ngan thei si. Human yang ah ti le illegal am a si zong Pathian hmuihmel keng sersiam mi an si. Cu ṭheh netabik ah cu kan bawm kha si, bawmnak lawng cem lo in a thupi miangmah bik cu sim zo bangtuk thuthang ṭha kha kan hlawm bet thei si. Himi te kha a thunehnak lam ka run bet ta duh ih, cu ṭheh hnu ah kan tuah lo dingmi kha siseh, khatlam zawng ih yang ka ti pei a ciat deuh duh pawl le khal in siseh, kan ralring ṭul ve mi pakhat ve thotho cu yang ka ti pei khi minung si lo ve khi kan zoh lo ding kha thupi ve lala thung ka ti pei cu maw, khi, yang ka ti pei khi dehumanize ka ti pei, minung ai niam deuh ve kan hmuh lo ding kha thupi ve thotho. Cu ṭheh hnu ah, border thu khal ah siseh ti, ziang kil a dik deuh le ṭha deuh khal zong khal in siseh, kha yang ka ti pei, cang thei ding khal in siseh, ka duh le kan lo ti zo vekin kan cozah hnen tla kan sim thei. Sinan zumtu cun cozah ti tuahmi cu kan thlun le a thu kan ngai ding kha kan ṭuanvo si timi te kha ka run bet ta. Midang khal si tiah ṭheh zong tawite pahnih khat nan bet deuh um si lai tiah. Ten i ka helhkam deuh i pakhat. Tui USA hi vek cozah lam thawi pehpar aw in le cule illegal immigrant thawi pehpar aw i duh lo deuhtu pawl kha an zaten Christian an si, zumtu ṭha an si tiah ka tinak cu si lo nain i tui USA lawng si lo in Western ram hrimhrim hi tui Christian faith thawkin hi ṭhen hran theih an si lo ka ti pei cu an civilization timi an nunphung hi. Cumi ah khin i kan theih ding ka duh ciang si ti le tui immigration law thawi pehpar aw i tui president ṭuan lai pawl i an tuahmi hi tui hlan kum 15 kum 20 ah khin Democrat president pawl khal i an rak au rero mi si, i an rak sim rero mi si. Tui khimi Bill Clinton in 1995 i Union i address a rak tuah ṭum khalah i tui President Trump i a relmi pawl kha i a rak sim rero mi si. President Obama khal in 2008, 9, 10, 11 tiang khalah khin khavek pawl kha rak rel rero i ka sim duh ciang si ti le tui Western thu thawi pehpar an nunphung dan an neihmi rel tikah Christian faith thawi an rel cem tikah khin tui hitawk i Liberal Party pawl cu an tuar thei lo bikmi si. Tunaite i Germany i iang si pakhat i Council, Security Council timi i an neih ṭum khalah khan news a rak siartu cu nan hmu phah phah ding i tui Democrat Party president ding i candidate i zumhmangmi pawl tek pawl Western civilization thu thawi pehpar aw in Secretary of State i a relmi thu thawi pehpar aw tek khal khin khi i Christian zumnak an telh cih tikah khin khi an hua zet an duh lo zet i cuvek pawl tete khin i extreme zet a fehter vingvo i cumi i a rah suah vingvo tla a tel i Bible cang maw pahnih khat tla can hmang men ding nain i Christian i kan zumnak le kan pommi khi cu i an do kal i khi thaw cu a hlau vingvo ti te tla hi kan hminsin ding ah ka duh i an hla vingvo, an hla vingvo. A hlan an rak duhmi an duh nawn lo, a hlan i dik an timi dik an ti nawn lo ka ti pei cu. Cuti khan i khati khan annih cu we are in the right side of history an ti, leitlun thuanthu a fehnak ah a dik maw dik lo ti si loin boruak an thlir i tuihnu kum 9 kum 10 ah khuilam ah boruak a her aw ding ti ṭhum aw khan khai boruak zir khan an luang i asinain tui Republican kan tim le Conservative pawl cu a hlan i si zummi a hngetmi a dikmi iang a si ti kha kilkhawi duh an si, an famkim lo nain cumi te tla khi i pakhat te kan hminsin dingah ka van rel duhmi sehla i ka lungawi. Pakhat te ka van bet duh ve mi cu tui mi tui nan rel zomi khala malte cu tel i kan cozah kan ti mai pei, Mizoram cozah khal khin an rel ṭheu i ka thinlung in la zet cu i Mizoram i mipi pawl siatsuahtu cozah cu paisa zem ti cozah pawl khi si ti kha si i cozah i ta cun a zemtu lala cozah hnaṭuantu tla khin an mai ta si lo ti kha an theih tikah an tirh a siang zet i cule an pekmi ai in an ngahmi kha a tam zet. Cuvek kha kawhhran sung lala khala a um te mai bulpak mi bawm lei te nau nain kawhhran purmi paisa i hman lam ding hawl awkdak zet khi vek khi pitlin lo a si i culawng si loin Pathian i hlawn thil in pekmi treasure dinhmun ah khalak in mi rin um lo kan si. Cun rel rero zo vekin racist cu kan si lo nain American dinhmun ah ṭha te thlir a si le midum pawl hi siatsuahtu hi D party deuh an si i anmah midum lam i mifim le khi miphun duhdawttu taktak cun hihi an thei fiang an au rero i tio. Cunakin Democratic Party sin kan suah ṭul ti vek rori tiang hman kha hitin malte an vun puai nauhak dinhmun ah mi an ret ringring a si ti kha si ti. Mahte ke par i din ding, mahte boruak hai ding kha si loin pek, pek, pek kha si i khami te khal kha pakhat si sehla. Cun pakhat te neta bik run rel ka duhmi cu tuzan i kan relmi hospitality, mikhual sinak hi Bible ah ṭha hi tam zet a um i nan ti vekin limit um lo a si lo. Ti vekin a thupi tukmi cu pakhatnak ah mi in siatsuah theitu ding, hmaisa kan rel zo, innsungsang khal siseh, cun community khal siseh, Sia Solomon run rel i a rampi khal siseh, siatsuah thei ding pohpoh kha cu ti yang si, thianfai ding kha in duhmi a si. Thlarau lam kan rel a si le ti vekin ral hman duhdawt aw in titu Jesuh Khrih in ti hmun tampi thotho ah khan a tuu pawl siatsuah theitu ding cu, yang si, a duh lo zet. Cumi lakah cun zirhnak sual kengtu pawl tla a si. Cunah cun Jesuh ih naihniam bikmi lak ih telmi, ti amah le mah khal kha Jesuh ih duhdawtmi ka si titu Johan tla in a cakuat bung 2nak, ka ti, cang 10 maw si khanah khan, zirhnak dik lo neitu pawl cu nan hnen an ra thlen a si le nan inn sungah lutter hlah uh, cibai khal puk fawn hlah uh, a ti si. Kha kha hospitality, mikhual ṭhatnak hi a ngai cu anih hi pastor tla kan ti thei, pastor tla ṭuan tho ih ti Ephesus ah kan zoh si le. Pastor ih qualification ah khan khual ṭha a si. Asinain zirhnak sual cun zo maw a siatsuah ding? Aw, innsang, thlarau lam innsang kha siatsuah ding a si ti vek. Cun Sia Salom ih run rel maw zo bik ka thei lo. Cumi thawn pakhat ka vun bet le cu Paul in Galati bung 6 cang 10nak ah khan mi hmuahhmuah hnenah ṭha uh, asinain a vun ti malte a vung ti bik tio. A hleice in zumnak in an unau pawl ti vek tete khin kha, ti khin order a um timi tete pawl khal kha ti kan theih dingah khan a thupi a si. Thlarau lam fimnak kan ṭul zet, kan feeling, kan emotion, kan mai duhnak hmailam ih kan ret tuk a si ah cun kan mit a caw ding ih. Tunaite pakhat Justin zo sim a hmin ka vun hngilh, cumi pa ih a run relmi te cu song doctrine, a harhdammi zirhnak, ti a ziktluakmi zirhnak cu thinlung hakmi le thu awi lo, Pathian thu thlun taktak tum lotu pawl hrangah cun a cang thei lo a ti si. Cun zirhnak ziktluak, a harhdammi zirhnak cu thinlung a hakmi, thulunnak thinlung a nei lomi, thlun taktak tum lomi zumtu pawl hrangah cun, Khristian pawl hrangah cun a ngah lo e, a ti si. Ti, cun tuzan kan relmi pawl khal hi Pathian thu ah hram a bunmi si. A ziktluak pa min ka thei, asinain lunghakmi Pathian thu thlun duhnak taktak a nei lomi hrangah cun a lut thei lo ding ti. Lunghak lak ih thlaici vorh vek kan si ding, kan pali tein kan fel ko ding. Sia Salom na ron sim pei ma tia, na duh le cu mipi kha thiam theinak na duh le cu na ron summarize le nangmah thu a si ta. Mitute Ordo Amoris duhdawtnak kan ti tikah a dotdot um ding timi kha minung karlak lawngah ka vun sim ih a ngaite ti le a thawknak cu Pathian ah a si. Duhdawtnak hramthawktu bik hi Pathian a si. Amah cu duhdawtnak khal a si, thutak khal a si. Curuangah a dikmi duhdawtnak kan neih dingah cun truth a simi le love a simi Pathian hnen ihsin a thawk ṭul timi kha ka sim awk duhmi a si. Leitlun ram ah a ṭhangso zetmi ram ah Khristian a rak paltlang hmaisanak a si ruangah ṭhangso zetmi ram pawl hi thutak a simi Pathian thu ah an ṭhum awk nawn lo le Pathian duhdawtnak vekin mi duhdawt an tansan vivo tikah tuisun ni ah hin an buai cupcau, tlaksiatnak an pan ro timi kan hmuh theimi si. Curuangah hin a ziktluakmi duhdawtnak a umnak dingah cun amah Pathian hnenah ṭhum awk lala ṭul timi te kha kan kir sal ding Pathian thu sungah a thutak ah ziangtin in sim a, ziangtin in duhdawtter timi kha kan hawl sal ding a ṭul timi te kha thunetnak ah ka vun bet duhmi si sehla ti ka lungawi zen. Si, Berean 17 Ministry tumtah bikmi cu ziangtin kim ah Pathian thu mi definition te hi ka duh zet. Pathian thu theology kan timi cu amah Pathian thu zir si, cuih Pathian thu kan zirmi kha ziangtin kim kha ziangtin si amah thawn a pehtlaih timi kha daily life nitinnak a pehtlaih theinak ding hna si. Tio cumi hrang kha ka ron dainak si. Pathian thu kan ti tikah khan kha ziangtin pei ruahnak kha lawng le colhli biakinn khawmnak sung lawng si lo in kha every area life kan nunnak ah siseh, khuitawk ah siseh, social ah siseh, rualpi kan komnak ah siseh, hna kan ṭuannak ah siseh, cozah thu thawn pehpar ah siseh, khuitawk ah siseh, faithful zet ih, rinum zet ih Pathian thu kha apply kan thiam theinak ding hnga, cumi thawn pehpar awk in Bible vek in siseh, kan hmuh thiam theinak bawmtu ding kan tuahmi pawl si timi te kha ka sim ta duh, kan lungawi.